Ende tikuti kapena ondjila kayi na sha oudhigu. Hamuti ngepi shili? Kapena ondjila kayi na oudjuu. Ye umwe tanyola tati, The most terrible prison in the world is a house without peace. Nye holafaneni, nye musimanekafane omafimbo aehe. One of the major factors contributing to marriage breakdown is cheating. Umwe okanyola tati, I don't cheat, and not because I cannot, it is because I don't want to be a reason for somebody to stop believing in love. I don't want to be the reason someone stays up all night crying. Nyimatokola muhokane, osho nyimefuta muimanamo. Ndiwete hasho, amaiti kuta mefuta ngwino imanamo, umulwashike unokuzamo. Fimbo limwe, we just get married. Atuhokana ke molwanyo kahalo house subsidy. Popu name nyamwe tahokana, just because he wants somebody at home to cook for him, to wash for him, yotahokana. If you want a housemate, go and look for one. But in yakongereka, toti kuti ahewa hokana, omuntu sika shili official, wena tango totulonguluka vimeumbo, wetomfimo toka kongano wa ehorongo boy. So if this is the case with you, lombwelage paifema olanga tumonifeni yanu yanumba oihuna, especially us men. Otavudakana naye. So be faithful to each other and to the marriage vows vyamuyamuninge koalutarimu moule efimbo diwete ehupi. Marriage is very beautiful. Onge otwahala we want you guys to enjoy o marriage hayi. Hallelujah. Hallelujah. Onye otwahala nyamuka naeni mukale muna eenghundafana ndele kashishi eendjuma. Omwatameka okukumana nena ihamukambana. Akuti amuningi omunhu umwe, onye mokuninga kweni omunhu umwe, otwahala mukale muna elongelo kumwe, otwahala mukale amukwafafana, otwahala mukale muli moukumwe umwe, muli mohole imwe, nye muli mewi limwe, ngaashi aagundjuka paife haatumbula. It means you have to pull together in the same direction. Natuhala ngoka kombalanhu nguka kochakati. Onye omatokolo keha mukaninga mondjokana yeni, otwahala muyaninge pamwe. Iinima yimwe mbi fimbo limwe ohayi kufa ondjoke ndjokana vetu kumwe. Kuna aantu yamwe taya etele ondjokana omaupyakadhi, ndele taya etele nokuli omupya. Kashili kashili nawa hasho twahala ngi. Twahala ombili, twahala ohole. As long as the bed shakes regularly, that house will be at peace. Yeah. Olundji aiti nekute wapumbwa okuimangulukila. This will be your husband and this will be your wife. If you like it on top of a table, tell him. If you like it in the kitchen, tell him. Kuna vanhu vaitaura kuti anwa alcohol is evil and it's not true. Alcohol is not evil. Upyakadhi wose evil nani. 3 for 50. Within 30 minutes, epilabi eminato oba obapunduka nani. So go home, ndahala ukotokele omalovu. Otwahala go home, umwenelandulafana. Omalovu etu nyonena endjoka nopinya tupopima. Mbuli muhangane oshima pamwe ashika piyana ndetokahanga katuuvitafane. Imbo limwe ndishiya kuti atuninga omunhu umwe auke, nde omavilavilo fimbo limwe ohanga iha ihatsu kumwe nawa nawa, ndo twahala muipukulule nawa nokulongafana nawa neenduge avihe. Like I said, marriage is a sacred thing, ndjoka noshima oshiyapuki, onghee katuuvite ombili, ngitune statistics akefimbo ane elikokota, yahala okuteyapo ondjokana, kashishi oshiwa. Twahala muvinine ohole nosho esimaneko. Shamwe yamwe hakuti andika ndikuhole masiku yange aehe nokukusimaneka masiku yange aehe.